Онтон хоту улуустарга ынах сүөһүнү иитэр олус уустук, ол да буоллар хоту хоһуун дьоно хороҕор муостааҕы туталлар. Орто Халыма оройуонун сылгы ыытар бөһүөлэгин олохтооҕо Анна Лаптева 2000 сыллаахха бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. Хаһаайыстыбаҕа быйылгы кыстык этэҥҥэ ааһан эрэр. Эдэр сааһыттан ынах сүөһүнү көрөр Анна Лаптеваҕа быйылгы дьылга 15 төбө хороҕор муостаах кыстаан турар. Ити оҕустуун, ньирэйдиин, ынахтыын. Быйыл кыһылбытын син оппутун оттоммуппут. Уопсайа хас тими 30 тонна оттоохпутуттан билигин 15 тонна тахалан турар. Син кыстыкпытын үчүгдүк туораан эрэбит. Окко эбии аһылыкпытыгар да син тыа хаһаайыстыбатын тугуттан бурдугунан да көмөлөспүттэрэ. Бу сүөһүлэри мастарын буһарабын. Манна балык, сордоҥ диэн туохтарын ургуталыыбын сүөһүлэргэ аһатарга. Урбатын, тэлэбэтин диэн битэ битэммин. Маннык постоянно урут сопхуосардаахтаахаты үөрэхтээхпит. Үрүгэн сүөһүгэ специально ургуталлар балык тугун суубундай. Оннук гынан аһатабыт, сүөһүлэрбитин күн аһатабыт. Анна Горовна аан бастаан саҕалыырыгар түөрт төбөлөөҕө, онуоха от-мас кыаллымына тыа киһитэ төбө ахсаанын улам аччаппытым диэн кэпсиир. Итиэннэ управление өттүттэн көмө кэлэрин бэлиэтиир да буоллар, тиэйиигэ-таһыыга сыана ыарыы турарын этэр. Трактор сыаната, Беларусь сыаната чааһа 1005 мөһөк. От тиэйэргэ да ыраах сирдэртэн аҕаларга наһаа ыараххан. Холобурун биир ото сэттэ тыһыынча аҕалан бараҥҥын соҕотох түөртэриитигэр эмиэ соччо сэттэ тыһыынча курдугу төлүүр, уопсай 14 тыһыынча курдук ороскуоттанан биир окко. Күһүнүн үс сүүһүнэн атыылаабытым. Уопсай 130 тыһыынча курдук үллэстибитим. Онтон онтукам үксэ наар окко уонна от түһэртэриитигэр барда. Ол эрээри төһө да ити курдук ыарахаттар баалларын иннигэр саха киһитэ эмис этинэн идэһэлэнэн, үүтүнэн сүөгэйинэн аһылыктанан, өксүөннээх тымныылаах кытаанах кыстыгы этэҥҥэ туоруур кыахтанар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.